Orto Cerrahi Tıp Merkezi bilgi ekranına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi horlama ve uyku apnesi sık rastlanan, sağlığı ve sosyal yaşamı olumsuz etkileyebilen rahatsızlıklar. Biz de bu bölümde horlama ve uyku apnesi ile alakalı operatör doktor Ümit Filiz'in vereceği değerli bilgilere kulak veriyoruz. Horlama, evli çiftlerin en büyük sorunlarından bir tanesi. Boşanma döneminde olan çiftlerin yaklaşık %80'i boşanma sebepleri arasında ilk 3 sebebe horlamayı koymuş. Horlayan kişilerin eşlerinin ortalama 1 saatte daha kısa uyuduğu gösterilmiş. Hal böyle olunca çok ciddi bir sosyal problem horlama. Peki nedir bu horlama? Horlama, burundan aldığımız, ciğerlere yolladığımız havanın çevresindeki dokuyu titreştirmesiyle, özellikle de küçük dil yumuşak damak bölgesindeki dokuyu titreştirmesiyle ortaya çıkan güçlü bir ses. Bu ses ne kadar güçlü olursa çevreye verdiği rahatsızlık da o kadar fazla oluyor. Peki uyku apnesi nedir? İşte horlayan kişinin soluğunda hava yolundaki daralma ya da tıkanma zeminine ortaya çıkan soluk alıp vermedeki kesilmeleri de biz apne olarak nitelendiriyoruz. Uyku apnesi dediğimiz rahatsızlığın apne olarak tanımlanabilmesi için 10 saniye ve üzerinde devam etmesi, kandaki oksijen satürasyonunu %2 oranında düşürmesi, saatte en az 5 defa gerçekleşmesi gerekiyor. Horlaması olan, uykuda tıkanması olmayan hastaların uzun süreçli incelendiklerinde 10 yıl sonra anlamlı olarak hiç horlamayanlara göre çok daha fazla kardiyak problem, kalp problemi yaşadıkları ortaya konmuş. O yüzden horlamayı sadece sosyal bir problem olarak algılamamak lazım. Horlamanın ilerleyici olduğunu ve apneye dönüşebileceğini, kalple ilgili sıkıntılar yaşatabileceğini bilmemiz lazım. Uykuda tıkanmayla seyreden tıkayıcı uyku apnesinde ise yaşanabilecek problemler çok daha fazla. Uykuda tıkanmayla seyrettiği için kalbe binen yükü arttırıyor. 5 kat daha fazla kalp krizi geçiriyor bu kişiler. Uykusunda felç geçiren kişilerin %86'sında uyku apnesi olduğu gösterilmiş. 7 kat daha fazla trafik kazası geçiriyorlar. O yüzden uyku apnesi olan kişilerin aslında ehliyet almaması, mevcut ehliyetlerinin de elinden alınması gerekiyor. Bu kadar ciddi bir rahatsızlık. Kalp ritim bozuklukları yapabiliyor, pulmoner hipertansiyon yapabiliyor, erken bunama yapabiliyor. Bu kadar yaşamı etkileyebilen bir şey uyku apnesi. Uzun yılların getirdiği deneyimle değerli bilgilerini paylaşan operatör doktor Ümit Filiz, son olarak horlama ve uyku apnesinin tedavisine değiniyor. Kulak burun boğaz zeminli problemlerin mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. Burun problemlerinin giderilmesi, burun tıkanıklığı yapan bütün problemlerin sinüzitin tedavi edilmesi gerekiyor. Kemik kıkırdak eğrilikleri varsa bunların mutlaka düzeltilmesi gerekiyor. Hastanın çok iyi bir endoskopik muayene yapılması gerekiyor. Sonrasında burun problemi giderildikten sonra hastanın horlaması hala daha devam ediyor ise, uykuda tıkanması hala daha devam ediyor ise bu sefer polisomnografi dediğimiz bir uyku testi yapılması gerekiyor. Uyku testi sonucuna göre de ya hastaya alt çene problemi, dil kökü problemi varsa ve uyku apnesi hafifse ağız içi apare verilebiliyor. Ya küçük dil yumuşak damağın boyunun kısaltıldığı, bademciklerin alındığı horlama ameliyatları yapılabiliyor. Ya da CPAP dediğimiz maske tedavisi veriliyor. Tabii tüm bunları uyku testi sonucu iyi yapılmış bir kulak burun boğaz muayenesi, endoskopik muayene sonrasında değerlendiriyoruz ve karar veriyoruz.